การออกเสียงของพยัญชนะ l'alphabet phonétique les sons de la langue française ภาค2อยากเว้าและออกเสียงภาษาฝรั่งอย่างคล่องแคล่วอย่าลืมกด aimer et s'abonner ให้บีเด้อ P papa appuyer B robot bouchon T tente botte D doigt addition Que crocodile karaté coq requin G tigre bague feu coffre téléphone farine V avion wagon Se attention tasse si cinéma garçon savon Z rasoir zèbre Che chien short Je jupe pigeon bougie Le lune col rideau beurre Me pommier mouche Ne bonnet genou Gne champignon panier Parking